An aviel hervez an Yann, seitek vet pennat. Evelse e komzas Jesus, hag o vez an savet ez aoulagad war-du an neu e lavardas. Dat, deuet eo an eur, ro gloar das mab evit mardoio da vab gloar ditte, hervez ar galoud ac'eus roet dezan war bep korf, mardoio ar vuez parbadus da ol gemen ac'eus roet dezan. Ogen, oumman eo ar vuez parbadus, ma c'han avezin a c'hanoute ar gwir doue neus nemetan hag an ini ac'eus kaset, Jesus Christ. Memeus roet gloar dit war an douar, pe c'hred em meus a labour as poar roet din d'ober. A te bremañ, ro gloar din, tad, eskichen gant a c'hloar se an moad eskichen ar rog d'ar bet don da vezan. Diskouezet em meus plan da anno, dan dud ac'eus roet din eus a douez ar bet. Dit e oan, a din me ac'eus roet an ezo, a da lavar te o deus miret. Bremañ e c'houzon e to diganit kemen ac'eus roet din. Hag a c'homzou ac'eus roet din am eus roet dezo. A de gemerdet o deus an ezo hag an avezet o deus evit gwir ezon deuet a c'hanout. A kredet o deus ezon bet kaset ganit. Pedi ardan evito, ne bedan ket evit ar bet, met evit arde ac'eus roet din dremazin ditte. Ol gemen a zo din, a zo ditte, a kemen a zo dit, a zo din me, hag enno e kavan gloar. Nema on muken er bet, in i avad a zo er bet e pad mazan e treze genot. Tad santel, mir an nezo ez anno. Ar rese ac'eus roet din, evit ma vezin un an evel dom. Pedon ganto e virden an ezo ez anno. Ar rese ac'eus bet roet din. O miret em eus, an eus bet kollet inie bet an ezo. Nemet mab ar golidigez, evit ma vije sevenet ar skritur. A bremañ ez an e treze genot. Hag an traoù se a lavarn tra me maon c'hoaz er bet, evit mod evo enno ma levenez me, ma levenez leun. Ar doet em eus dezo da gomz, hag ar bet en eus o c'haseit, dre ninket eus ar bet evel ne don ket ma unan eus ar bet. Ne c'houlennan ket diganit o zenna eus ar bet, met o diwall diouz an drouk. Ninket eus ar bet, evel ne don ket ma unan eus ar bet. Santella an ezo er gwirionez, da lavar te o ar gwirionez. Evel ma c'heus ma c'haset er bet, me ivez am eus o c'haset er bet. Hag evito en em santellan ma unan evit ma vezin in ivez santella ed er gwirionez. Ogen neo ket evito epken e pedan, met ivez evit arde a gredo ennon diwar o lavar. Evit ma vezin ol unan, evel me maoute ma zad ennon a me ennot. Evit ma vezin in ivez unan ennom, a ma credo ar bet eo te ac'eus ma c'haset. A c'hloar ac'eus roet din, am eus roet dezo, evit ma vezin unan evel ma zom ni unan. Me enno a te ennon, evit ma teuin da vez an per unan, a ma c'han a vezo ar bet eo te ac'eus ma c'haset, hag e kardez an ezo evel ma c'eus kardet a c'hanon. Tad, ar re ac'eus roet din, e fel din ma vezin ganin, in ivez, el lec'h ma vezin me, evit ma welin ma gloar an ini ac'eus roet din, rak ma c'hardet ac'eus a ziardo kruidigez ar bet. Tad reis, ar bet n'en eus ket daon a vezet. Me avad, am eus daon a vezet, hag ar vemañ o deus an a vezet eo te ac'eus ma c'haset. Hag o laket em eus da an naout da anno, hag e ar din c'hoaz. Ma vo enno ar gardantez ac'eus ma c'hardet ganti, a ma vin, me, enno. Triwech vet pennat. O vez an komzet evelse zeaz Jesus gant ez iskibien en tual d'ar fruit a c'hedron de lec'h ma oa ul liorz ma zan treaz enni, en hag ez iskibien. Judas ivez an ini a werze an eza, a an aveze al lec'h, rak a liez e oa deuet Jesus di gant ez iskibien. Judas eta o vez an kemerdet gantan ar goorten, a gwardet a berz an achveleien hag ar farizianet, a zeu az di gant l'eternioù torchadou goulou hag ar mou.
Jesus eta o c'houzout kemen a c'hoarvez fe gantañ a yeaz e trezeg enno hag el lavardas dezo. Piv a glaskit. Hagin a respontas deza, Jesus an Nazaretat. Eo al lavardas, meo. Judas ives an igni a werze an neza a waganto. Kerken men devo el lavardet dezo me eo e sous jogn hag e kwez jogn d'an douard. A nevez eta e c'houlenn a zouto, piv a glaskit. Hagin a lavardas, Jesus an Nazaretat. Lavardet em eus d'or, a respontas Jesus, me eo. Mar deo me a glaskit, lezit ar dre man da vankuit. A kemen se evit ma teufet a wir ar gomz bet lavardet gantañ, eus ar dre a c'heus roet din, nem eus kollet igni ebet. Neuze Simon Perd hag oa gantañ ur c'hleze en tennas hag a skoaz gant mevel ar belek meurd hag a drochas dezañ e skouarn deo. Ar mevel se a oa malkoz e anno, met Jesus al lavardas da berd, lakaat a glezen e c'houin. A c'halieriad en neus an tad ur roet din. Daoust a nevin ket an neza? Neuze ar goorten an offisour a mevelien ar iusevien a greugaz e Jesus hag e liammas. Egaz a region da genta da di Anna, a oa tad kert da Gaifas, belek mer ar bloase. Gaifas a oa an inien de vardoet an alise d'ar iusevien, gwelloc'h eo e varfe un den epken evit ar bopl. Ogen Simon Perd hag un diskiblal a eulie Jesus, an diskipse an avezet gant ar belek meurd, a yas tre gant Jesus e porz ar belek meurd. Met Perd a oa chomet ermez e tal an nord. Mont a reaz neuze an diskiblal se hag a oa an avezet gant ar belek meurd da gomz ouz ar borzierdez hag e reaz da berd mont e barzh. Neuze ar vatez se, ar borzierdez, a lavardas da berd, a nout ket te ives unan eus diskibien an den se, ned on ket emeza. Eno edo ar servigerien hag ar wardet o tomma ouz an tan regez o devoa ennaouet, ar da gien e oa an amzer, a ganto edo per ives o tomma. Ar belek meurd a reaz eta goulenn ouz Jesus diwar ben e ziskibien, hag e gelen adurez. A respond ar reaz Jesus deza, dira gant ol em eus komzet d'ar bet, bepred em eus kellennet ar synagogen hag en templ e lec'h men em vod an ol iusevien hag e kuz nem eus lavardet netra. Perak erdez goulenn ouzin. Goulenn digant ar re o deus klevet ma c'homzo. Gwell, ar re se a oar petra am eus lavardet. Evel men devoa komzet evel se unan eus ar vevelien hag a oa enno ar do az ur fassad da Jesus. En ul lavardout, evel se a respontez d'ar belek meurd? Jesus a respontas deza, ma am eus komzet fall, diskwez petra zo fall em c'homzo. Met mar am eus komzet mat, perak ez koez ganin. Neuze Anna a gasas an nezañ e reet del Gaifaz ar belek meurd. Eno a vad edo perd o tomma, ma lavarjon dezañ, a nout ket te ives unan eus e ziskibien? Nacha ar reaz a lavardout, non ket. Unan eus mevelien ar belek meurd, kar dan inien devat perd trochet dezañ e skouarn a lavardas dezañ, a nem eus ket daouellet el liorz gantañ, a perd an nacha adarde, ar raktal, e kandaz ur c'hiliok. Neuze e kazion Jesus eus ti Kaifas d'ar pretordi ar beurde e oa. In a vad, nejon ket e barz ar pretordi evit na vijen ket sotret am a c'heljen debri ar pask. Pilad eta a zeuaz ermez da vetto, hag a lavardas, petra a damma lid an denma. Respond a region dezañ, mar ne vije ket emma un torfedour nor bije ket e laka e de trez da zaouarn. A Pilad da lavardout dezo, kemerd c'huioc'h unan, a barnit ervezou lezen. Ar iusevien al lavardas dezañ, non eus ket ar gwir da gaz un den ar mardo. Hag evel se evit ma teujet a wir ar gomz en devoa lavardet Jesus da verkan dre besart mardo et le e mervel. Neuze et istroas Pilad e diabarz ar pretordi, gervel ar reaz Jesus hag e lavardas dezañ, a te eo roue ar iusevien? Respond ar reaz Jesus, hag a c'hanout da unan e lavardez se, per eo all o deus en lavardet dit diwar ma fen? Daoust a iuseo on me, a respontas Pilad, da bobl hag an archveleien o deus da laka e de tremadaouarn, petra a c'heus gret. A Jesus da respond, mar douan tellez neo ket eus ar bet ma,
Ma vige marduan tellez eus arbet ma o divige stourmet ma servigerien evit mirdout na vigen lakaet etre dawar na rusevien. Ogen marduan tellez neo ket achan. Neuze lavardas pilat deza. Ar doueoù deta? Evel ma lavardez, a respontas Jesus. Ar doueon. Evit kemense ez on bet ganet, hag evit kemense ez on deuet ar bet. Evit ar reit esteni d'ar werionez. An neb a zo mab ar werionez a chilaou ma mouez. Pilad ar lavardas deza? Petra e ar werionez? A goude bez an lavardetze ez eaz ermez a darde da gaout ar usevien hag el lavardas dezo, men gavan abeg eben enna. Pe gwir ema a chiz gannach e loskfen deoc'h gant ar pask ur prizoniat bennak. Daoust hag e fel deoc'h e loskfen gannach ur doue ar usevien? Neus en em lagjon a nevez da gria la da lavardout. Non, ket emma, met bardaba. Ogen bardaba a oel lerde. Naontek vet pennat. Neuze pilad hag emerdas Jesus hag e lakaz da vez an skourjezet. Hag ar soudardet o vez an plezenet ur gurun un spern a lakaz an ezi war de ben hag a dolas warna ur vantel ur dusmouk. Tostad ar rein outan hag e lavardein, salut, roue ar usevien, hag et istagein palvadou ganta. Mon arias pilad ermez ur wech c'hoaz hag e lavaras dezo. Setu, en degaz ardan deoc'h ermez, evit ma wes fot ne gavan abeg eben enna. Neuze eto az Jesus ermez gant ar gurun un spern war de ben hag ar vantel ur dusmouk, hag e lavaras dezo, etche ommo, setu an den. Medus e wellout an archveleien hag ar vevelien a grias o lavardout. Ouz ar groaz! Ouz ar groaz! Pilad ar lavardas dezo. Kemerit en oc'h unan, a stagit en ouz ar groaz. Rag evit an men e gavan abeg ebet enna. Ar usevien a respontas deza, lezen on eus. Hag er vez a lezen se et le mervel, rag da vab doue eo en em dremenet. Pag levas pilad ar gomse en devo spont muioc'h c'hoaz. Mon ar deaz a darde e barz ar predordi hag e c'houlenn az ouz Jesus, a bell e c'houte. Met Jesus ne respontas netra deza. Pilad eta a lavardas deza? Ne respont ket din. A nouzout ket em meus galout das lezel davon a galout das taga a c'hanout ouz ar groaz? Respont ar deaz Jesus. Das pije war non galout ebet, mar ne vije ket berdoet dit eus an nech. Rak se an ini en eus drouk kroet a c'hanon en eus brasoc'h pec'het egedout. Diwar neuze e klaske pilad an tu dezi eubi. Met ar usevien a griaz o lavardout. Mar loskez emma davon, nout ket mignon da gezard. Rak kemen ini en em dremen d'ar doue en em sava en eb da gezard. Pilad neuze o klevout a c'homzous se a zegas as Jesus ermez hag a zez as war di gadorn varn. El lec'h an noet litos troton, ar pavezadur, en ebrek gabaza. Deiz ar da gaozadur ar pask e oa, war d'ur kristeiz. Hag e lavaras d'ar usevien, setu ur doue. Met din a grias, kas kuit, ouz ar groaz! Lavarou d'ar deaz pilad dezo. Ur doue a groaz tagin? An archveleien a respontas, non eus ur doue nemet kezar. Neuze lakaz an nezan etre o daouarn da vez an staget ouz ar groaz. Kemer ar regionetag Jesus ganto, a gen o tougen e unan e groaz a yaz etrez hag al lech an oet a chlopen pez a vez lavardet en ebrek Golgotha. Eno e stag jon an nezan ouz ar groaz, a gantan daoual unan a beptu a Jesus e c'hreiz. Pilad ar reazi vez ur skritel hag el lakaz an nezi ouz ar groaz. Warni eo a skrivet Jesus an Nazaredat, roue ar usevien. Ar skritel se a voe lennet gant kalz ar usevien. Ar tost da gerd edo a lech ma oa bekroaz taget Jesus. A skrivet e oa en ebreek e latin hag e grisianek. En abeg da se lavardas da bilad achvelein ar usevien, ar rabat dit skriva roue ar usevien, met penos ennez en eus lavardet me eo roue ar usevien. Pilad avad a respontas, ar pez am eus skrivet. Neuze ar soudardet goude bez an savet Jesus ouz ar gloaz hag emerdas ez iliad hag ar doaz peder loden ganto, loden evit pe bunan, hag ivez essai. Ouma avad a oa eb groui ebet, a bet gouiadet en ur pez eus an nech d'an traoù.
Ar lavardu da region eta an eil de gile, ne rogum ket, met tenom ar sort warni de welou da bioevo. Evel se evit ma vige se venet ar skritur, lo dene do deus ma diliat kenet rezo, a war ma se tenet ar sort. Ar soudarde de tarde az an drase. E kishen kroaz Jesus edo e vam, a c'hoar de vam, Mari, greu Klopas, a Maria Madalen. A Jesus o welou de vam hag e kishen an diski blagarde, a lavardas de vam, Maouez, setu aze da vap. Da c'houde e lavardas d'an diskipl, setu da vam. Hag adalleg neuze an diskip e chemerdas en edi. Goude se, Jesus o c'houzou de oa pechret peptra di war neuze e lavardas evit ma vije sevenet ar skritur sechet an meus, ur po da oa enno, leun a wignekr. O vez an laket ur spouen karget a wignekr e pen ur gorzen e savjon an ezi beteg e c'hennou. Goude bez an kemerde ar wignekr, Jesus a lavardas, per rechu eo, hag o vez an souble de ben, e rentaz esperet. Ogen ar Eusebien o vezan ma oa arda gozadur, evit na chomfeket a c'horfou ouz ar greuaz e pad ar sabat, arda gant devez braz e oa eus ar sabat se, a c'houlennas digant pilad ma vije tordet dezo o diou hard a ma vijen lamet kuit. Don ar reaz eta ar soudardet hag e torjon ez diou hard dan inikenta, a goude se dan eil a oa bestaget ouz ar greuaz ganta. Met o ton da Jesus pa weljon e oa mardo dija ne dorjon ket ez diou hard deza. Ogen, un an eus ar soudardet gant un tol lans a zigoraz e gostez, a raktal e toaz dioutan dour a goat. An inien eus gwellet ar do testeni a gemense, a gwirion eo e desteni. A gennez a war e lavar ar gwirionez, evit ma kretfot c'hui ivez. Rag an traoù se a zo c'hoarvezet evit ma vefe sevenet ar skritur, nevo ket torret un askorn deza. A c'hoaz en ul lechal e lavar ar skritur, gwelou d'ar daign an inni o deus treuz toulet. Goude se, Joseph Arimatea hag a oa diskip da Jesus, met e kus gant aon rag ar Eusebien, a c'houlen as digant Pilat kemerdout gikorf Jesus. Nikodem ivez a zeuas, an inni a oa deuet da gentan da gaout Jesus en nons, de gaz a rei ur c'hemesk a vir hag a alouez ur c'han lur pouez benak. Kemer a regionet a korf Jesus hag e liom jon an nezan gant bandennou goude skuilhan warn an louz o front evel memañ a c'his sebelia gant ar Eusebien. Ogen el lech ma oa bet kroaz taget e oa liors, hag el liors se ur bes nevez na oa bet biskoaz laket un an ben agenna. Enno eta, en abeg darra gozadur ar Eusebien, dre ma oa tost ar bez e lag jon Jesus. Ugen vet pennat. Neuze an deiz kenta eus ar sizun, abret diouz ar beurde, bet o teñv al c'hoaz e teuas Mari Madalen d'ar bez hag e welaz ar mein lamet kuit a ziwar tout ar bez. A gid ar redek a da vont da gaout Simon Per hag an diski blal kardet gant Jesus, a lavardout ar reaz dezo, kemeret o deus an otrou eus ar bez, a nous om ket pellech o deus e laket. Neuze e c'heaz Per hag an diski blal ermez evit mand ar bez. Redek ardein o daou war un dro, met an diski blal ar redaz e pen ar drog buan oc'h eget Per hag a zegouezas da genta e kishen ar bez. O vez an souble de ben e welaz ar bandennou war un douar a koulskoude ne de asket e barz. Simon Per neuze a zegouezas de dro o ton war e lech, mont ar reaz er bez hag e welaz ar bandennou war c'horde an douar hag a lienen a oa bet war e ben. Oumman avad ne oa ket ar bandennou, met rolle da gostez en ul lechal. Neuze an diski blal degouezet da genta er bez a yeaz ivez e barz, gwelou d'ar reaz hag e kredas. Rag no devoa ket c'hoaz komprenet ar skritur o lavardout et leat sevel a douez ar devardo. Koulskoude e tistroaz an diskibien d'ar ger. Mari, avad, a chome eta ar bez er mez o wella. Evel ma linve e stouaz da selou er bez. Hag e welaz daouel gwisket e gwen a zezet un an ouz ar pen hag e gile ouz an treid eus al lech ma oa begourvezet korf Jesus. Lavardout ar reaz dezi? Maouez. Per hag e wellez. Hag e respontas dezo? Dre mo deus douget kuit ma otrou, a nous on ket pellech o deus e laket. Goude bez an lavardet se e troaz war dreñv, hag e welaz Jesus ne sao. Men ne ouie ket e oa Jesus. Maouez, eme Jesus, dezi.
per ag e weles, più a glasches. Io songe al ganti o al liorzur al levardas deza, o tru mardeo te a heus e savet kuit. Lavardin pellech a heus e lakaet, ma hinda gemer an neza. Jesus da lavardu dezi, Mariam, a gui da zistreia da lavardu den ebreek, Rabuni da lavardu Mestre. Jesus da lavardas dezi, na dush ket ouzin, ragnedon ke pignat c'hoaz davet mazat, met ket a gaout ma breder al lavard dezo, pignat a ran davet mazad a goutad, ma doue a goutue. Don a reaz eta Mardi Madalen o tegemen dan diskibien e devoa gwelet an otru hag en devoa lavardet dezi an trause. Evel ma oa an nons dan deiz se, a c'henta eus ar sizun, serret ma oa an dordiou war al lech ma oa bodet an diskibien gant aon ar agarduzevien e teuas Jesus hag o chomen e sao en oc'h reiz e lavardas dezo, ar peoc'h ravogonoc'h. A goude bez an lavardet an drase, et iskouezas dezo e zaouarn hag e gostez. Kart get e voe an nebestel al leven e zo welout an otru, un droal e lavardas dezo, ar peoc'h ravogonoc'h. Evel men neus an tad kaset a c'hanon, evel se ivez me a gaz a c'hanoc'h. A goude lavardout se e c'houezas warno hag e lavardas dezo, ar de sevid ar spert glan. Da bio benag e pardon fod e bechet ou deza e vezin pardonet. A da bio benag e tal fod an nezo e vezin dalchet deza. Ogen, Thomas, un an eus an daouzek, an ini an oet Didymos, ar gevel, ne oa ket ganto pa oa deuet Jesus. An diskibien al lavardas deza, gwelet an eus an otru. En oa vad a respontas, mar ne welan ket en e zaouarn merk an tachou a mar ne lakaant ket ma dorn en e gostez ne gredin ket. Eiz deiz war lech e doa darde an diskibien e bars, a Thomas ganto. Jesus a zeu astre, an dorioù klos, hag o chomen e sao en oc'h reiz e lavardas, ar peoc'h ravogonoc'h, a da c'houde e lavardas da Thomas, laka da viz amma, a sell ouz ma daouarn, a sten da zorn hag en laka em c'hostez. A na vez ket diskredig, met kreder. A Thomas da respond na da lavardu deza, ma otru, a ma doue. El lavardu da reaz Jesus deza, dere ma c'heus ma gwelet Thomas e kredes, e vurdus ar re no deus ket gwelet hag o deus kredet. Kalz a vurzu doual ar reaz c'hoaz Jesus dirag ez iskibien a nin ket bet skrivet el leorma. Met ar rema a zo bet skrivet evit ma kret fod ez eo Jesus ar Christ ar mab da zoue hag evit moupo dreu feiz ar vuez en e anno. Kenta war nugen vet pennat. Goudese en em ziskouezas Jesus a darde des iskibien war ribl mord tiberdiat. Setu amman pennoz en em ziskouezas. Edo a gevret Simon Per a Thomas an ini les an oet Didymos, Nathanael, hag a oa eus kan a Galilea, mibien Zebedea, a daouz iskiblal. Ma lavardas Simon Per dezo, mon a ran da besketa, hag e lavarjon deza, ni a zo evon nivez ganit. Mon a rejon hag e pinjon er vak, met en nonse ne bagjon netra. Tarzan deiz a oa dija ma oa Jesus war ribl ar mord, met e ziskibien ne ouien ket e oa Jesus. Jesus el lavardas dezo. Potret, noch eus ket un dra bennak da zebri? Nan, emezo. Hag en da lavardout dezo, tolid ur douet en tu deu du pak, hag e kaffat. E zeure la region a ne oan ket ken evit e zenna en abek da niver braz ar pesket. Neuze an diskipse a garde Jesus an neza, a lavardas da ber, an otru eo. Simon Per o klevout e oa an otru, a lakaz e wiskaman en dro des ar greiz, rag en noaz e oa, hag en em dolaz er mor. An diskibien al a zeuaz gant ar vag, rag nedon kepel douz an douard nemet war dro daoc'han ilinat a war lech e stlejen ar douet leun a besket. Pas iskenjon war an douard e weljon eno un tan glaou bev ur pesk war no a barda. Lavardu da reaz Jesus dezo, degasit un dra bennak eus ar pesket oc'h eus paket bremaik. Simon Per a bignaz en dro, hag sachas ar douet d'an douard. Leun e oa gant tri a ganter kan a besket braz. A daoust ma oa kemen an nezo ne fregas ket ar douet. Jesus a lavardas dezo, deuit da zijuni. A gigne ebet eus an diskibien ne grede goulenn outa,
piute, ar gouzout a reign eo an otru. Neuze tostaz Jesus hag o kemer ar barra e roaz an nez an dezo hag en evel ebdoar eus ar pesk. Oneus e oa an dervet gwech da Jesus den em ziskwez de ziskibien a baouem a oa diunet a douez ar rivardo. Goude o fred e lavardas Jesus da Simon Perd. Simon, ma bihan, a ma c'hardou da rez muoc'h eget ar demma? Respond a reas. Ya otru, te war de kardon a c'hanout. A Jesus a lavardas deza, messa ma oanet. Lavardou da reas a darde un eil gwech. Simon, ma bihan, a ma c'hardou da rez? Ya otru, e meza, te war de kardon a c'hanout. Hag el lavardas deza, messa ma oanet. Evit un dervet gwech e lavardas deza, Simon, ma bihan, a ma c'hardou da rez? Glaharde de voe per o veza men de voa lavarde deza evit an dervet gwech a ma c'hardou da rez hag e lavardas deza otru te a war peptra te war de kardon a c'hanout Jesus a lavardas deza messa ma davet e gwerionez me a lavardit pa oaz yaouank e lakaez da c'horiz da unan hag e zaez da lech a blije dit met pa viet koz e hasteni da zaouarn hag un al a skorizo hag a skasso da lech nas poke c'hoant mon. Lavardou da reas kemense evit arwezi an drebesart maro et leerei gloar da zoue. A goude bezan komze de velse e lavardas deza, deus d'an meul. Per o vezan en em droed a wellaz o ton war e lech an diskib la garde Jesus an neza, an ini en devoa e pat kouan arpet e ben war vruchet Jesus hag en devoa goulennet diganta, otru, piou eo an inia war za c'hanout. Per eta ouz e welout a lavardas da Jesus? Otru, hag evit ema, petra. A Jesus da lavardou deza? Ma fel din ne chomfe betek ma teuiden dro, petra vernite. Evidout, eul ya c'hano. A c'hano ez eaz ar vrud e touez ar vrudeur ne varv jeket an diskipse. Ogen n'en devoa ket lavardet Jesus da ber ne varvo ket, met ma fel din e chomfe betek ma teuinen dro, petra vern ditte. Enez eo an diskibl ar do testenni eus an traouse hag en neus o skrivet. A gouzout ar reom ez eo gwirion e destenni. Bez ez eus c'hoaz kalz a draoual a zo bet gret gant Jesus, a ma vijen dan e vellet dere ar munut ne c'helje ket ar bed a gav din dechel a leordioù a vije skrivet. Echuom gant ur beden evit breiz. Breizis, kouezom d'an daoulin, hag eb fall galoni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni, breiz diskardet, ur pilet ne beutoc'h a skedo. Wardo douar c'hord nawak, na dinval e veuzo. Breizis, pedom a galon, ma voat savet breiz, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzbet. Eb brezonek, ken nebet ne c'hellbe a breiz ebet.